Ассаламу Ӏалайкум. Ва Ӏалайкум ассалам ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Вай хаттар дара сан, дадийша, сайн хаттар иштта. И цхьа Макайлу Асхьаб бохуш, оцу и нехан зударий чукхийсар, и мегаш дуй, я мегаш дац и, я цо ша нийса некъ бу боху дӀахьош берг. И нийса бу бац, сайна иштта хаьа, сайна чӀогӀа интерес яра суна, дукха ладоьгӀира ас цу цхьа цунаш. Цунах хӀун эр дара? Хьо соьга хоьттуш валахь, и некъ суна нийса ца хета, и некъ суна нийса ца хета, дин агӀор. Дин агӀор дагадуьйцуш ву со хьоьга. Тахана, масалан, вай Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, боху, масалан, къинош дуй, нахана юкъахь лелаш долу къинош, уьш муххале а дӀахьулдан хьовса дезаш ду вай. Муххале а хьайн къомах доьзна долу хӀума, масалан. Тахана, масалан, 100 сагана хууш цхьа хӀума ду, ахьа иза ваха а воьди, 100 000 сагана хоуьйту-кх тахана, масалан. Делан Элчано аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам: «Ман сатара муслиман сатараху Аллаху йовмал къияма». Бусалба саг дӀахьулйина волу сага къематдийнахь АллахӀ Дала дӀахьулур ву и шен къинхетамца. Ткъа тахана вай Ӏалашо муха ю, Ӏалашо, тахана, масалан, цхьа хӀинца, цо беш болу балха аьлча боху ас, цигахь дукхахдерг муха хуьлуш ду, дукхахдерг муха хуьлуш ду. Цхьа иштта определённый цхьа круг юккъехь цхьа лелаш цхьа хӀума ду, цо-м ала-м олу иза ша нахала деккхинарг бен нахала доккхуш вац ша аьлла. Нахала даьлла цхьа хӀума ду-кх 15 сагана юкъахь, я 100 сагана юкъахь нахала даьлла хӀума ду, или эфир чохь 100 саг хуьлуьйту вай. И царна бен гуш дац, эфир йоьдучу хенахь бен гуш дац. Окхо хьа а оьций, цу юкъера запись йо, я 100 000 сагана, 200 000 сагана, 300 000 сагана, ах къоманна хоуьйту-кх иза, масалан. ТӀаккха лар тӀехь дуй иза? Цхьаъ иза ду. ШолгӀа дерг, шолгӀа дерг. Цу юкъахь вай хӀинца хьагуш дерг бахьана хаттар делча, хьуна хаттар даларе хьаьжжина жоп луш ву со. ШолгӀа дерг, и даржадар дуй хӀинца, и даржадар муха хуьлуш ду цунна? Хьажа цуьнга. Хьажа цуьнга, муха хуьлуш ду цунна иза. Тахана, масалан, зуда ю-кх цхьанхьа, масалан, цхьанна ерзана яьлла суьрташ даийтина-кх цо. Къа ду-кх цо динарг, цхьана сагана юкъахь ду иза, я, масалан, цо ша оьхьаза яьккхина, шена даийтина цо уьш, масалан, боху ас. ТӀаккха цо ваха а воьди, уьш чу кхуссу-кх ша ма-ярра, ерзана а йолуш. Ша ма-ярра, цо оцу зудчо динчул а доккхо дерг ду, оцу, масалан, Макаловс деш дерг, оцу тӀе даьлча, оцу меттехь. То есть, тахана окхо ваха а цхьа оьхьаза яьккхина, цуьнгара компромат яккхархьама, цхьа блогер ю-кх, масалан. Цуьнгара цхьа компромат яккхархьама, оьхьаза яьккхина, цуьнгара суьрташ хьадайта, масалан, боху вай. ТӀаккха иза, уьш тайп-тайпана хуьлуш ду уьш, разный агӀор хуьлуш ду уьш. Я, масалан, цхьанна дахьийтина хуьлу цо, окхунна иза хьа а дайти, компромат йо, юкъа ахча лелаш, ца лелаш, шайна юкъахь къастош хир ду цара иза. ТӀаккха и цо ваха а воьди, чу кхуссу-кх иза. Цхьа Ӏовза аьлла цуьнга, шозза аьлла цуьнга, кхузза, иттуза аьлла цуьнга, масалан, ма кхийса, нехан Ӏовраш чу ма кхийса, нехан зударий чу ма кхийса, масалан, цхьанхьа дехьа-сехьа дахьийтина долу. И дицло цхьа кӀира даьлча, ши ди даьлча, дицло иза, масалан. ТӀаккха и хӀуманаш цхьа муха олу цунах ала. Цхьана дийнахь, шина дийнахь, юха цхьа къайлаха лелош каналаш ю, масалан. Чисто гиний хьуна, чу берзина зударий кхуьйсуш каналаш ю лелош. ТӀаккха хьо нахана юкъе боьхалла дӀаяккха шу бохуш лелаш ма ву хьо. Хьо хьо ма ву и боьхалла яржош, кхин а чӀогӀа. Хьан йолуш йолу корматалла царна яржош хьо хьо ма ву, масалан, боху вай. Ткъа иза ма дац лар тӀехь. Цундела и хӀуманаш лардан дезаш ду уьш. Тахана хьо цхьа пайда бан араваьлла ву хьо бохуш лелаш хилча, хьайн цхьа дозанаш хила ма деза, Дала гӀиттина, мел кӀезга а, хӀан, хорошо, кхин дозанаш ца хилча, Дала гӀиттина дозанаш лардан ма деза бусалба саг. ТӀаккха ша пайда бан аьлла, ара а ваьлла, цул зенел доккхо зе дан йиш ма яций. Ткъа цундела и хӀума лар тӀехь дац иза. Цхьанна а лар тӀехь дац иза. Тахана уггар хьалха бусалба саг сифат муха ду, уггар хьалха вай дӀакхачош ду, масалан, адаман ша ослунгахь боьха лелаш далахь, я, масалан, цхьа хӀума, цхьа къа даьржинехь къоман юкъахь. Я, масалан, и зуда керъеана-кх, масалан, я цхьа эфирш еш ю-кх и зуда. Цуьнга шега язйо ахь, цуьнан дайшка язйо ахь, цуьнан ворхӀе дайшка язйо ахь. Ма хуьллу хьожа хьо, масалан, и сацо хьо, бакъволу а сацо гӀеш валахь, тем более хьан цхьа керахь цхьа, масалан, цхьа, муха олу цунах ала, герз а далахь, информационный боху ду-кх иза. ТӀаккха и хьайн далахь, и корматалла елахь, масалан, сацо дуккха некъаш ду цигахь. И далай. Амма кхузахь цхьа видеош тӀехь, цхьа названиш, хайпаш, цхьа массо а агӀора лелош белхаш ду, хьо цунна Ӏалашна тӀаьхьа ца кхуьу хьо, муххале а, юха, кху цунна хьалха, цул хьалха цунах девзаш хилла долу хӀуманаш, масалан, нах кидать бар, дуккха йоцуш а лелла долу хӀуманаш, масалан, ахча дӀа ца луш, уьш массо метте чу къуьйсуш ю, масалан, вайна билггал бевзаш нах бу цу юкъахь, масалан, боху вай. ахчанаш дӀа ца луш, и истори шен тӀе дӀаяккхеш, шен цӀера и цӀе дӀаяккхеш лийла иза. Цул тӀаьхьа юккъе я хӀуманаш ду лелош. Цундела иза пайдел ду кхох, зе ду аьлла го суна сайна, масалан, сайга хеттича бохуш дерг ду иза. Аллаху аӀлам. Цу хьокъехь дика хууш верг Аллах ву. Макаевс и ша ахчанаш дахар дохко ваьлла, ша дӀалуш, дин тоба дина, ша дӀалуш ву аьлла хилча хьахдар нийса дарий техьа баха. Делахь иза хьахдина, и цо дийцинчул тӀаьхьа а дина-кх цо иза иштта. Хьа ца луш, хьийзош нах бевза-кх. Тоба ца дина, цо пал кегош вон хӀинца. Вайн дойш, вайн намосте бу цо кхечу. Хас хьуна, иза ма дуй ас дуьйцуш дерг. ТӀаккха иза долуш ду, хӀинца а долуш ду иза. И нах хьалха кхийса а кхийсина, дуккха а нах кхийса а кхийсина, цхьа истори ма яра цунна. ТӀаккха иза билгал яра, элира бахар доцуш. ТӀаккха хӀинца дуккха а йоцуш хилла ду-кх и тема. ХӀинца а лелаш вайна хууш дерг, лелаш дерг, и цхьа вайн случайно тӀе Ӏоттаделларг бен вайна довза ма ца девзий. Дийнахь буьйсанна чохь болх беш ма ву и, цундела цо билгал лелош дерг вайна хуур дац, амма цхьацца хӀуманаш хӀинца а лелош дуй хууш ду-кх вайна. Билгал, валлаху аӀлам. Цундела цо лелош дерг Делан дуьхьа дуй те аьлла, йоккха вопросительный знак ю-кх, валлаху аӀлам.